Nyob zoo kuv cov phooj ywg sawv daws, kuv yuav coj nej mus kho nej tus Facebook kom peem xa tha la nab es ib yam li kom neeg pom coob coob na yom. Piv txwv yog nej daim video na yom, no na yom, ces nws tawm lub taub hau Hmoob xwb, nws tawm lub taub hau Hmoob, nws tsis tawm lub nuj loj na yom. Ces kuv yuav coj nej mus ua kom nej lub tawm lub nuj loj los yog xa tha la nab li no mas neeg thiaj pom nej os. Li qhov kuv no no, ces tos pais thim, thim saum no, ces tos tso qhov no, ces tos tso qhov no, kas tab qhaj no, tos tso kas tab qhaj. Ces nej tos los tso nram qhov no na. Phub tiv tas no na, tos tso, tos tso kab thib ib no. Piv txwv tias nej li no na yom, nws tsis nyob xa tha la nab ces nej yuav tsum taus tiv xiav xiav rau kab thib ob no. Piv txwv nej li nws tiv rau qhov xiav xiav no ces nej yuav tsum tiv kom laib rau qhov xa tha la nab kab thib ib saum no ua lub nuj loj na. Txhua txhua kab nej yuav tsum taus kom tiv li no, taus rau kab no thiab, tiv nuj loj xa tha la nab no thiab, ces taus qhov no thiab, xa tha la nab yam nkaus thiab tiv. Yog tias piv txwv nws nyob rau kab no no ces nej yuav tsum muab nce ua rau kab xa tha la nab no na, neeg thiaj li saib nej no yom. Thiab nej tag nrho cov phooj ywg nyob hauv ntiaj teb no lawv thiaj pom nej no xa tha la nab. Ces nej maj mam saib ib kab zuj zus ko, ces saib tag ces yog tias nej li nyob hauv no los yog nyob hauv no no ces nej tam sim muab tshem nyob rau kab xa tha la nab ua lub nuj loj no mas neeg thiaj pom nej tus Facebook na. Ces qhov ua kom tawm lub nuj loj los ces no, ib yam li ces lawv li nws tawm li no xwb na, lawv li tawm lub taub hau Hmoob no xwb. Tiam sis kuv li nws tsis tawm taub hau Hmoob, kuv tawm li tawm xa tha la nab ne, kuv li tawm xa tha la nab li no mas thiaj li neeg thiaj pom neeg thiaj saib coob na. No xwb cov phooj ywg, pab kuv like kuv share kuv thiab.